Mada, kondo hii ase. Hapana. Azungumina? Mbesa ndavazota anthu atamapatsidwa ma $2,000 mwene. Wina wake to apita anthu kumpanda. Amala ukonda ndrama, muzo nkondo mwina ambile. Iwe ndo kama ndikondo mene nambile kuzo mene nambile. Yose. Kuma ndipwetsa kwambile. Asifika lo mwa bwera muno mwase. Ama nduza nkani. Ari nkondo iri kukwera kwa mafuta kusuma ayo kukhakuno ya. Iwe kujoka. Mafuta? Ndauri akulasha. Anapita kaba mafuta ku Ukraine. Ndemora ngovomereza kuti akusenza ndizvi. Basi lwamisa nkondo. Amwene mfuna ndozoti khano sei ndi mafuta? Mafuta man. Iwe anthu amene ndakwenika tapangeza changu otherwise kokunde kupita chigulu. Muzikatani. Iwe ndikakhale nepa $2,000. Mukamwelera kumeneko. Iwe. Ndimifuriru si makoloboi nuti. Iwe tukambuza ma$, inu simafuna. Timete ndekuzo. Mukamakharu ndi mantha achoncho simuzalemera. Amweni. Ufausa. Zingometa manje. Oho. Pitani mukafe. Nagalekala oloka ikafima Nigeria. News washare news daily news. Ozi what now landiliti. Ndi kashe. Tinayi. Ndipo tukasegula news zimenezo zomangova Ukraine nkhondo. Aba ife ku Ukraine tukudziwa ife? Nthawi ya COVID jedaphulika. COVID kwashera COVID ma channel mu COVID. Azake zomwezo. Kodi tunkhani yoronda iwe ngati pa Facebook. Akuti President wa Ukraine anasitulukira sokuti ujeni za COVID chasai zaboti. Zona Kuti amafuna tuze ziko lonse lino. Ndiye President wa Russia ndaku yese ataona zimezi mbaseni nkhondo. Cholinga ambaseni Mwali ndijani chimene. Kona vanhu amangokhala kukanganeni yake akatereka president wa Russia amati kakangomfuna ngono akuphulisani mabomba. Nzaboza zimezi zo samasewelo chabe. Ndokuzani ndawele ngati ine. Tikana COVID wongoti zinkhani yake nkhondozi. Amayi zinthu zake mandazi libalalisa izimene. Amangofuna libalalisa. Okay. Koma inu guys amatero. Kulakwa kwa mpaka nzamu amachita kumupanga choncho mpaka nkhondo. Sizili bwinoyi. Zomwetu ndi manena ineyo. Manena zolipanga na nkhondo nzawo nkhani yake COVID yomwe. Samatero. Amani press. Kambipa asile nojin ya chosindira mbadala. Okay. Koma chikumateka bwino je? Nchabwino. Nimachipangira sudzulo. Akulu basi mwamaliza kuona zimenezo tayamba ndikusenda mbadala. Inu ndoko ndati kulungulula. Tsono muzingoona Ndemuona ngati ndosewera. Nanga inu zimtazipa tazinga karibu. Ausamakhandu ule siyonke. Pali zambiri tu apa ndifuna ndicheke kuti ichi ndi chani, ichi chikufunika ndi chani. Ku school kuno. Koda se. Nkhondo ya Russia kwa mukisa ate. Russia ndi Ukraine. Ka kuti chani ka ndimangomva tapulitsa kuti kali kuti ndipo ngati zuma tikhudzanso. Muzika uzitsata ngati ifeyo. Inu leo muzitsata? Akupangisa nda papa akuche ku church a prophet apo. A prophet. Ananena Sunday kuti ati nkhondo ija wapangisa ndi president wa Russia uchi. Serious? Ati yakudwala kwambiri ndiona kuti asangomaliza ulamuliro wake asanapange chilichonse chozizwisa yayi. Ndiwa nganiza kuti angwatibula maneighbors yake cholenga choti m'mabuku azalembedwe akhale mu history akutero. Ino rumu indibodza ine. Ngati ndine ndi a prophet itu munthu wa Mulungu. A prophet anoduka munthu ayi. Akulu. Samanyoza anthu a Mulungu mwa. Kuti anthu a Mulungu chani. Mwayiwala inu mukusewera Egypt kayi masewera ndi ndani. Inu a prophet anakuwuzani kuti mubeta Egypt muwina. Inu mwabeta Egypt mwafa. A prophet ake atiwo. Yezo kuiza na banyi ndiro nina. Mudzipunzira inu. Mesa prophet ake ndamene anakunamiza niwo. Khala ninu ndikusindika. Kamene a prophet ake ndiye. Usandikwa. Iwe a prophet. Onde chimwisa aseba. Samanduze ngani zako za prophet zoduka munthu. Silingakumvere. Did you look at the script? Yep. Kumangani zimeenda vaendelea leo. Ndizi kama news. Let's take sounds. All right. Hello. Can you hear me? Yep. Okay, good. Okay, everybody ready? Okay, camera rolling. Rolling. Sound is rolling. And action.
Tafika tsopano kumapeto a Zalero News. Takhala tikubweretserani nkhani zosiyanasiyana za ulamuliro m'Malawi muno, zokhuza fetereza, zokhuza 1 million jobs, zokhuza chitukuko chimene chikuchitika m'Malawi muno ndi zina zambiri, kuti inu Amalawi mukathe kufunsa mafunso komanso mukadziwe chenicheni kuti dziko lanu komanso moyo wanu kodi ukuyenda bwanji. Osati nkhani kungomva pa social media ndi kumangogawana chifukwa kuti aujeni akamba. Iyayi tatiye chimvereni wireless kapena tionere news chifukwa pokapo ndi pamene tidzadziwe chilungamo chenicheni kuti dziko lathu moyo wathu ukuyenda bwanji. Mwanthawi zonse mumakhala ndine pano pa Zalero News, tidzakumanenso ndine Prince Kadema.